Sibenaken kebaktin kami si badianta. I bas gelar Dibata Bapa si tetap engkelengi doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si setia ngergaken kegeluhenndu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam nggeluh meteruk ukur dingen setia ndalani geluhndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Isuruh Jesus Petrus ras Johanes nina, "To pesikap pangan Paskah man banta, gelah ras-ras kita man." Lukas 22 ayat 8. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Keluaren 12 ayat 24 seh 28. Keluaren 12 ayat 24 seh 28 kuogeken man banta Kata Dibata. Paskah si pemena. Kam ras anak-anakndu la banci la patuh man peraturen enda seh rasa lalap. Adi bengket kam ku bas negeri si enggo ipadanken Tuhan, iberekenNa man bandu, la banci la tetap idalankenndu adat agama enda. Adi isungkun anakndu kam nina, "Kai ertina adat enda?" E maka nindulah njabapsa, "Enda kap persembahen Paskah guna pehaga Tuhan, sebab ibentasiNa rumah-rumah kalak Israel i negeri Mesir. IbunuhNa kalak Mesir, tapi iselamatkenNa kita." E maka erjimpuh kalak Israel nembah. Kenca bage lawes ia erbahan kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa ras Harun. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si mada geluh kami, si ngkelengi kami kerina anak-anakNdu enda. Bujur Tuhan, isehken kami ku adep-adepenNdu si badia. Kami lit seh i bas paksa enda, dingen atan ngaloken kerina perkuah ateNdu, erkiteken keleng ateNdu nandangi kami. I bas kami mperingeti Kamis si badia enda, ate kami ndengkehken sada bagin kerna kata sura-suraNdu. Kuasai pusuh ukur kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Alu bage, o Tuhan, tambah-tambah pengertin pengakan kami kerna sura-suraNdu. Reh gegehna kami ndalani kegeluhen enda bagi si ngena ate Tuhan. Enda pengarapen kami, Tuhan, idengkehken ialoken kami kataNdu, i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, kata Dibata si jadi renungenta i bas Kamis si badia enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, Matius 26 ayat 26 seh 30. Bagenda kata Tuhan, lakon persadan si badia. Asum Ia man denga kerina, ibuat Jesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata. Jenari icepik-cepikNa roti e, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me dagingKu." Kenca bage ibuatNa calung, ikatakenNa bujur man Dibata. Jenari iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Minemken, kerina kam tare calung enda. Enda me darehKu si ngesahken padan si ibahan Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako pengalemi dosana. Kukataken pe man bandu, kenca wari enda, lanai Kuinem lau anggur enda seh warina Aku ras kam nginem lau anggur si mbaru i i bas kinirajan Bapangku." Kenca Jesus ras ajar-ajarNa rende muji Dibata, lawes Ia kerina ku Uruk Seton. Terjang jenda. Mejuah-juah, syalom man perpulungen Tuhan. Erkiteken situasinta genduari enda, i bas kita mperingati wari Kamis si Badia pe, tetap harus silakoken i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Tapi tek kami situasinta, keadaanta genduari enda la nguraki kiniteken pengarapenta i bas Tuhan, bage pe la nguraki semangatta lako tetap bengket ku bas Kamis si Badia enda. Uga i bas Kamis si Badia enda kita ngerenungken kerna kematen Tuhan Jesus berkat ku kayu persilang lako nebusi kita, anak-anak Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina. Gia min pe i bas Kamis si Badia enda, bagi tahun si lewat seharusna i je kita ngelakoken lakon persadan si badia. I je ka siban purpur sage, saling sialemen salah sada ras si debanna. Tapi bas tahun enda erkiteken situasinta, si enda la banci ilakoken ntah pe situndai kerna pelaksanaan lakon persadan si badia. Tapi tek kita perpulungen si nikelengi Tuhan, maka kai si jadi genduari enda pe situasinta enda mbabai kita lebih merefleksiken kerna belinna kuasa ras keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Terlebih-lebih arah temanta i bas wari enda, persadan si badia. Adi nasinen ku bas pengogenta ndai Matius 26 ayat 26 seh 30 enda. Sope Jesus itangkap, sope Ia berkat ku peken Getsemane lako ertoto, pulung Jesus ras ajar-ajarNa lako erbahan sada lakon persadan si badia. Janah enda pe tetap jadi sada tradisi tengah-tengah gerejanta, i bas kita ngelakoken lakon persadan si badia, lako mperingeti uga pengorbanen Tuhan Yesus si mereken kegeluhen kesahNa i kayu persilang. Segelah kita anak-anak Dibata, aku ras kam ngaloken keterkelinen si enggo isikapken Tuhan man banta. Janah bicara si kira-kira pe i bas geluhta. Adi bas gerejanta GBKP empat kali setahun kita ngelakoken lakon persadan si badia. Banci saja si kira-kira piga kali kita enggo ikut i bas lakon persadan si badia enda. Tapi i bas wari enda perpulungen si nikelengi Tuhan, amin pe secara lakon, secara kebersamaan, secara perpulungen, lakon persadan si badia enda la banci denga silakoken. Tetapi i bas wari enda iajuk kita lako tole merenungken kerna kuga Yesus mereken geluhNa, uga Yesus ngamburken darehNa e, segelah kita anak-anak Dibata terkelin i bas kegeluhenta enda. Janah enda mereken sada pengarapen semangat man banta. Maka gia amin pe paksa enda situasinta, dem alu kebiaren, dem alu kearun ate. Tapi kita sebagai anak-anak Dibata enggo ndatken jaminen keselamaten, keterkelinen i bas dareh, i bas daging, i bas kegeluhen kesah si enggo ibereken Kristus i kayu persilang guna nebusi kita. Piga-piga hal ate kami paksa enda si renungken i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Nina i bas ayat 26, asum ia man denga kerina ibuat Jesus roti. Ikatakenna bujur man Dibata jenari icepik-cepikna roti e. Iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken panken, enda me dagingku." Kenca bage ibuatna calung ikatakenna bujur man Dibata. Jenari iberekenna man ajar-ajarna nina, "Minemken kerina kam tare calung enda, enda me darehku si niamburken, padan si ibahan Dibata sah erkiteken darehna e." Jadi kai si tuhuna makna i bas lakon persadan si badia si ilakoken Jesus? Janah i tengah-tengah kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata, I tengah-tengah gerejanta pe enda tetap denga silakoken. Enda sebagai sada peringet-ingeten kerna keleng ate Dibata si iberekenNa man banta arah AnakNa si tonggal Tuhanta, Jesus Kristus e. Perjamuan terakhir si ilakoken Jesus ras ajar-ajarNa sope Ia itangkap, isiksa, ipakuken seh mate i kayu persilang. Lakon persadan si badia e ngingetken kita kerna kiniseran ras kematen Jesus si mereken diriNa guna mulahi kita manusia i bas kuasa dosa nari. Roti sebagai simbol dagingNa si niendesken jadi kahul. Anggur sebagai simbol darehNa si niamburken man gunanta lako pengalemi dosa. Uga kita memaknai lakon persadan si badia enda? Si pemena lebe harus sipahami maka lakon persadan si badia e me perentah Dibata, perentah Jesus guna jadi peringet-ingeten kerna Ia. Arah kita ngelakoken lakon persadan si badia, kita nginget mulihi pengorbanen si enggo ilakokenNa, si nggit ngendesken diriNa guna kam ras aku, guna ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa e. Jadi peringeten man banta, apakah kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan si enggo ngaloken perkuah ate Dibata arah Jesus e, enggo nge sesuai ras jalan salib si isuraken Dibata lako sibaba bas kegeluhen enda? Lakon e jadi peringet-ingeten man banta, guna tetap ngasup ngataken bujur dingen setia i bas ndalani kegeluhen enda. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, lakon enda labo sekedar lakon meriah-meriah, labo sekedar lakon si hanya silakoken bage-bage saja, seh dungenna mentas bage-bage saja. Lang. Tapi lit i je refleksi pemaknaan, rikut ras evaluasi diri. Enda si harus silakoken. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Mungkin saja paksa enda la banci kita ngelakoken lakon persadan enda i tengah-tengah gerejanta. Tapi bas kita nginget pengorbanen Dibata e, banci enda silakoken i tengah-tengah jabunta, uga kita bapa, nande ras anak-anakta, ersada ukur muji Tuhan, ersada ukur nginget kerna pengorbanen Dibata e man banta, arah AnakNa si tonggal i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Si peduaken, i bas kita ngelakoken lakon persadan e, perlu i je persiapen diri, persiapen pusuh. Enda hanya sebagai persinget man banta. Mungkin saja selama enda, i bas kita ngelakoken lakon persadan si badia, siakap e biasa-biasa saja. Sepaksana, kenca dung kita ngelakoken pekan penatalayanen, situtup alu lakon persadan si badia. I bas kita peringeti kerna kematen Tuhanta Yesus Kristus i bas Kamis si badia, siban lakon persadan si badia. Bage pe i bas kita nutup pekan doa, pekan keluarga, situtup kerina alu lakon persadan si badia. Mungkin dari tahun ke tahun, enda sebagai tradisi saja, tanpa pemaknaan yang dalam, kai kin situhuna ertina e. E maka la jarang siidah maka anak-anak Dibata si ngikuti lakon persadan si badia enda la mereken ulih pembaharuan, perubahan, subuk i bas erkiniteken, i bas perukuren, i bas pengerana bage pe i bas cara nggeluh. Sebab kai? La ilakoken alu mehuli, la ilakoken alu persiapen secara diri ras pusuh. La kita memeriksa dirinta, la lit persiapen pusuhta, la lit perenungen kerna dirinta ras keleng ate Dibata, i bas kita masuk bengket sada meja ras Tuhan, i bas lakon persadan si badia. Bahkan Lit ka deba anak-anak Dibata memahami lakon persadan si badia enda sebagai ritual. Gagah-gagahan. Padahal lakon persadan e sesuatu yang sakral, sesuatu yang sifatnya kudus, yang membutuhkan persiapan benar, hati yang mau bertobat, hati yang mau kembali kepada Tuhan, penghayatan yang benar dan dalam tentang penderitaan, pengorbanan, dan kematian Yesus Kristus. Harus lit je sikap hormat. Harus lit i je sikap meteruk rukur. Harus lit i je pusuh si meciho. Adina sinen Paulus nehken katana man perpulungen i Korintus, enda lebih terang ikatakenna ras lebih sedikit tegas. I bas 1 Korinti 11 ayat 27 seh 29 nina Paulus, "E maka kalak si man roti Tuhan, ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci ia iukum sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage tep-tep kalak nguji banalah, jenari ipannalah roti e, dingen minem tare calung e. Sebab kalak si man ras minem alu la nandai badan Tuhan i je, ia jine maba ukumen man bana, asum ia man ras minem e." Berarti membutuhkan sebuah persiapan yang benar, persiapan diri, persiapan hati untuk betul-betul merendahkan diri, merendahkan hati di hadapan Kristus. Enda seharusna menjadi persiapenta selaku anak-anak Dibata. Bicara siukuri gia kandu. Kai kin kandu kita ya? Abu taneh. Aparmin adamah. Abu taneh si iembusken angin, masap, lesap. Adi la erkiteken Kesah Dibata, adi la erkiteken perkuah ate Dibata, la kita ngasup erbahan kai pe bas geluh enda. Jadi enda pemaknanta i bas kegeluhenta, ola lebe ndauh. Adi sikaitken ka ku bas situasinta genduari enda ya. Kai dage banci siban sebagai anak-anak Tuhan i tengah-tengah situasinta? La lit. Kai banci silakoken i tengah-tengah situasinta genduari enda? Adina harus nge enda kita kem i rumah. La lit. Jadi jelas, maka situhuna kegeluhenta, kai si jadi bas kita paksa enda, enda kerina lit i teruh kendali Dibata. Lit sitik enda refleksi si dat kami i bas situasinta genduari enda, nina bagenda. Dalam waktu 3 bulan ini Tuhan izinkan COVID-19 datang, sehingga kesulitan, ketakutan, sakit penyakit menghampiri kita. Keadaan yang menekan kita, memaksa kita untuk melepaskan semua kesenangan, kebanggaan diri, agenda pribadi, rencana-rencana diri, keluarga. I bas situasinta genduari enda, lanai lit si banci sibahan. Kerina harus silakoken i rumah nari. Agenda-agenda pendahinta enggo harus sibatalken. Nina i jenda, tanpa kita sadari mungkin saja selama ini kita menomorsekiankan Tuhan dan lebih mengutamakan hal-hal lain melebihi hubungan kita dengan Tuhan. Hari-hari ini iman kita sedang diuji dan kita terpaksa menghancurkan semua berhala kita dan membangun hubungan dengan Tuhan dan juga dengan keluarga. Yang memberhalakan olahraga sekarang cuma stadion dipaksa untuk ditutup. Yang memberhalakan uang, sekarang ekonomi runtuh. Yang memberhalakan pekerjaan, sekarang tidak bisa pergi bekerja. Yang memberhalakan pergaulan, sekarang tidak bisa bertemu dengan teman-teman dan berkumpul. Yang memberhalakan pengetahuan dan kepintaran, sekarang sekolah-sekolah dan kampus-kampus ditutup. Yang memberhalakan makan minum, sekarang kafe dan restoran ditutup. Yang memberhalakan pesta, sekarang kumpul-kumpul itu dilarang. Yang memberhalakan jalan-jalan atau liburan, sekarang mall, tempat-tempat wisata, semuanya ditutup. Yang memberhalakan pelayanan dan gedung gereja yang megah, sekarang pertemuan ibadah dilarang dan harus melalui live streaming. Kai nari si banggaken kita, kakakndu? Harusna reh kita alu dem kiniteruken ukur ngadap man Tuhan. Penuh dengan kerendahan hati, penuh dengan pengakuan bahwa kita adalah makhluk yang rendah, tetapi karena oleh Yesus di kayu persilang, kita ngaloken kehamaten, kinihagan, kemulian i bas Dibata nari. Enda si peduaken si harus lit i bas kita. Merefleksiken kembali untuk memunculkan kerendahan hati kita, evaluasi diri, evaluasi hati dalam hidup. Si peteluken, lakon persadan si badia enda, e me waktu kesempatenta, khususna i bas Kamis si badia enda, sope Yesus ngendesken diriNa guna ibalbali, igudami, isalibken, seh mate ku kayu persilang. Je kita berefleksi, lako tole nggejapken belinna keleng ate Dibata e arah Ia. Refleksi kerna kekelengen Kristus. Refleksi tentang kasih dan perbuatan Allah melalui Kristus. Bukan refleksi tentang diri kita. Melala anak-anak Dibata dehndu bas lakon persadan si badia e, si seharusna jadi momen nginget uga perdalinen Yesus. I bas Ia ngelai, i bas Ia ndalani dalan kiniseran, i bas Ia ipakuken ku kayu persilang, mate, keke. Malah dirinta i je siukurken kita. La sitik anak-anak Dibata. Seharusna bage sialoken anggur ras roti e. Si inget maka enda me dareh. Enda me badanNa si niendesken man gunanta. Labo dirinta si inget, labo pinakitta i je si inget, labo ekonominta i je si inget, labo anak jabunta i je si inget, labo kerna kerina rencananta je si inget, tapi nginget keleng ate Tuhan. E makana adi si ndehndu melala kalak nginget dirina i je, nginget kiniseranna, nginget sakit penakitna, i bas ia ngelakoken lakon persadan si badia e. E makana seakan-akan maun-maun ndehndu. Labo kita ngejudge, menghakimi enda. Tapi bas lakon persadan si badia e umumna gereja-gereja tambah si erkebaktian. Hampir-hampir dem kerina bagelah. Ras seakan-akan anggur ras roti si aloken kita, si ipan kita ndai, memiliki sebuah kekuatan magic supranatural. Siakap e banci mpepalem si lit i bas kita, pinakit si lit i bas kita, mereken gegeh si lit man dirinta, pengarapen ras si debanna. Salah. Situhuna labo cara si bage si niarapken Tuhan. Kita mengingat kasih Tuhan. Kita mengingat perbuatan Tuhan. Kita mengingat pengorbanan Kristus itu. E seharusnya si inget kita. Bahkan si paling parah, ya, tanpa refleksi. Dia hanya menganggap lakon persadan si badia e sekedar makan dan minum, selesai. Dehndu la mamang ateta adi bage. Dung kita lakon persadan si badia e, seharusna lit perubahan hidup bas kita, lit semangat si mbaru i bas erkiniteken, lit perubahan perukuren bas kita, lit perubahan cara hidup bas kita. Tapi ula kita salah. Adina sinen ku bas Pustaka Si Badia, 12 ajar-ajar Tuhan Yesus ibahan lakon persadan si badia. Kenca dung lakon persadan si badia, kai kap si jadi? 10 ajar-ajar Tuhan Yesus, labo sidat ia i je nimbak Tuhan Yesus. Tapi kenca lakon persadan si badia, Yudas, i jem ia berkat lawes lako ndayaken Jesus. Petrus, enggo ialokenna daging ras dareh ndai sebagai peringet-ingeten kai si bahan Yesus. Tapi kedungenna, ia kam si mersoken Yesus. Jadi la ateta mamang ketika kita mengikuti persadan si badia e tanpa refleksi, tanpa evaluasi diri, tanpa nginget belinna perkuah ate Dibata. E maka lit kang anak-anak Tuhan enda. Bage ia nadingken lakon persadan e, bage dung lakon persadan e, ia menjadi Yudas yang menjual Yesus. Dia menjadi Petrus yang menyangkal Yesus dalam hidup. Kita ula bage. Kita lebih memaknai kerna pengorbanan Tuhan Yesus. Enda me si harus siikutken. Adina sinen ku bas tradisi kalak Romawi, lakon persadan si badia enda sakramen. Istilah sakramen digunakan, biasanya igunakan oleh tentara Roma ketika dia mengambil sumpah, di mana dia akan mengutamakan kepentingan kerajaan daripada kepentingan dirina. Ia di bas tentara Roma, bage ia ngataken sumpahna, ertina kai? Saya akan lebih mementingkan kepentingan kerajaan daripada kepentingan diri saya. Jadi adi enda sitarik ku bas kegeluhenta, ketika kita melakukan sakramen, lakon persadan si badia, artinya kai? Kita mengikat diri, kita mengikat diri kita kepada Kristus, supaya kita semakin melekat dengan Dia. Kita hidup seturut dengan kehendak Dia. Dia menjadi panduan di dalam kehidupan kita. Adina sinen ku bas pengogenta si pemena Keluaran 12, i jenda ikataken perayaan Paskah si pemena i bas bangsa Israel. Uga Musa erbahan tulah si pesepuluhken, e me kematen kerina anak sintua, si jadi man kerina kalak Mesir. Tapi lit syaratna si ibereken Dibata, e me kerina jabu-jabu kalak Israel harus nggeleh anak biri-biri ntah anak kambing. E maka darehna e icurcurken. E maka mentas malekat kematen, rumah si dapetina lit i je bekas dareh, la ibengketina. E maka kerina jabu-jabu kalak Israel selamat, la lit si mate sada pe. E dareh biri-biri. Sekalenda si inget mulihi. Uga anak biri-biri Dibata e, e me Tuhan Jesus e, alu ngamburken darehna gunanta, kita ipulahi i bas kematen nari. Kita ngaloken keterkelinen si rasa lalap e. Terakhir, perpulungen si nikelengi Tuhan. Persadan si badia. Lit je kata persadan, lit je kata badia. Mungkin secara komunal la banci silakoken persadan si badia enda. Tapi paksa enda pulung kita, bapa nande, anakta, mungkin tambah piga-piga sangkep nggeluhta paksa enda. Bahan kepulungenndu paksa enda jadi sada persadan si badia. Persadan si nteguh antara kam, persadan si nteguh antara kam ras Dibata, persadan si nteguh antara jabundu ras Tuhan. Janah i je harus lit kebadian Kristus e. Ertina kai? Persadanndu e la banci ercinengga. Persadanndu e harus idasari kekelengen. Persadanndu e harus idasari kengasupen ngalemi sada ras si debanna. Adina sinen Tuhan Yesus, sope Ia ngelakoken lakon persadan, iburihina nahe ajar-ajarNa. Ngataken maka Ia reh lako ngelai, ngataken maka Ia dem alu kiniteruken ukur, ngataken maka kai pe si ibahanNa e, e guna kiniulin kalak si deban. Banci silakoken enda i bas jabu. Kentisik nari kari, kenca dung khotbah enda, ibereken kami kesempaten man banta berefleksi i tengah-tengah jabu, lako mpeteguhi persadanta sapih-sapih kita. Mungkin kita sebagai bapa, i bas tahun enda, langa sidalanken fungsinta sebagai imam. Rusur ndarat bahasanta, si erbanca megendek ate ndeharanta, megendek ate anakta. Kam sebagai ndehara, moria kami. Mungkin selama enda erkiteken latihndu ngenca idahndu, turah mejungutndu. Bage pe selaku anak, hanya ngidah ku bas dirina, ngidah ku bas kesenangenna. I bas paksa enda, wari enda, mari sibengketi ku bas persadan si badia e. Ersada kita i bas jabu, sialem-alemen kita, situri-turin isi pusuhna kita. Alu bage, tuhu-tuhu banci simaknai kerna makna uga Yesus bengket ku bas kiniseran ras kematenna arah Kamis si Badia enda. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo banci idengkehken kami. Gia paksa enda Tuhan, i bas tahun enda, i bas kami mperingeti Kamis si Badia enda. Langa kami banci pulung i tengah-tengah gerejaNdu, lako man ras minem roti ras anggur, si jadi peringet-ingeten kerna keleng ateNdu e nandangi kami. Tapi ate kami, Tuhan, i bas kegeluhen kami, i bas kepulungen kami tengah-tengah jabu paksa enda, ipakeken kami momen enda, lako mpeteguhi persadan kami ras Tuhan, lako nginget mulihi uga belinna pasu-pasuNdu, kiniulinNdu, bage pe belinna perkuah ateNdu, arah keselamaten si enggo iberekenNdu man kami ras isi jabu kami. Ate kami i tengah-tengah jabu kami pe tole mpekena mpelimbarui hubungen kami selaku bapa nande ras anak-anak. Gelah alu bage Tuhan ku lebe wari enda, persadan kami nteguh i bas Tuhan, persadan kami e, persadan si badia si ipalasken ku bas keleng ate Kristus si enggo isaksiken man kami anak-anakNdu. Sampati pegegehi kami, Tuhan, i bas makeken kataNdu e, terpuji termulia Kam, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man baNdu. Amin. Mari ras kita ertoto, bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, kuasa, ras kemulian, seh rasa lalap. Amin. Turang dingen senina, jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu nehken kekelengen alu meteruk ukur, dingen setia nandangi sekelewetndu, janah guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia menjadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu.